Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Хӕстон архӕйдтыты активон хайадисджытӕй аст ветеранӕй фылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты Донское казачествойы майдантӕй. Мадзал ӕрымных ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Церемони уыд нӕ исӕн къорддӕр. Зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕрбалӕугӕ бӕрӕгбоны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы терроризмы ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ федералон комитет хорзӕхтӕ радта нӕ республикӕйы хӕстон архайдтыты ӕмӕ гарзджын тыхты ветеранты ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕн. Мадзал ӕрӕмных кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сыххӕсты бонмӕ. Махададасы ныффыстам Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы Совет ветеранов поддерживал кодта. Мӕнӕн всероссийский организация, коррупционный организация комитет чист мӕн рырвыстой наградатӕ, цӕмӕй мӕнӕн нӕ ветеранты снаграждат кӕнӕм. Успех фӕцын уыдис сӕ куысты, сӕ службӕйы, йе набоны сӕрды дӕр ма уый тыххӕй хӕсты рӕстӕджы. Донской казачествойы майдантӕ сӕ риутыл бакодтой аст ветеранӕй фылдӕр. Уыдон сты куыд нӕхи зӕххыл, афтӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр хъаруджынӕй чи тох кодта, уыдон. Служу Отечеству. Кадджын хорзӕх кӕмӕн радтой, уыдоны хсӕн ис Козаты Мурат дӕр. Уый йӕ царды фылдӕр хай рауӕлдай кодта хъӕууон хӕдзарады куыстӕн. Уымӕй дарддӕр у нӕ бӕстӕйы хӕстон архайдтыты активон хайадисӕг. Дзӕбӕх наградатӕн цы дӕттой, уымӕн ӕмӕ кусгӕ дӕр бирӕ фӕкодтон. Бирӕ фӕкуыстон союзы рӕстӕджы дӕр, хӕсты рӕстӕджы дӕр. Мӕнӕ независимость нын куы радтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр, уартӕ фыццаг хӕсты рӕстӕджы дӕр. Бирӕ фӕцархайдтам, цӕмӕй нӕ государственность нӕ йӕ бынат ӕрбада, ууыл бирӕ фӕкуыстам. Алчидӕриддӕр куыста. Мӕ абон дӕр кусӕг сӕргутӕ бирӕ мӕ кӕддӕриддӕр ахӕм хорз хабӕрттӕм стымбыл кӕнын усарфӕндын. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветеран Гӕбӕраты Феликс дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта рохы кӕй не сты, уый тыххӕй. Тӕнгыстӕр бон казачество иу уӕздан рӕсугъд хистӕр нӕ нихӕуинӕ размӕ кӕны, размӕ нӕ цырын кӕны, цӕмӕй Мах дӕр фӕстӕмӕ фӕлӕууӕм, фӕлӕ нӕ уыйас уыцы рангмӕ ракодта, кӕцы ранги онг мах ӕнцайӕм-ӕнцайыстӕм. Валерий Константинович Тедеты рӕсугъд лӕппу. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Радон хатт аивадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» у нӕ культурӕйы сӕрыстырдзинад ӕмӕ йын аивадуарзджыты хсӕн дӕр ис стыр кад. Уымӕн ӕвдисӕн дысон изӕры концерт. Ног сезонмӕ бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон программӕ ӕмӕ алы номыры фӕстӕ дӕр хъуысти сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ адӕмон артист Ӕлборты Инал та хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй. Концерт хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исын къордыл дӕр. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр театры зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» кӕддӕриддӕр стыр цымыдис сывзӕрын кӕны, ирон аивадыл иузӕрдион чи у, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай ацы концерт коллективӕн у фыццаг ног сезоны. Мадзал байгом ансамблы хоры рӕсугъд зардӕй. Уый фӕстӕ ирон адӕмы хореографион аивады хӕзна сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уӕд сӕ массон кафт «Симд» барухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ансамблы коллективы арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ уӕнгты аивайст, ирон адӕмы хорз ӕмӕ тӕхудиаджы миниуджытӕ ирдӕй зынынц ацы кафты. Коллективы сконды ис куыд фӕлтӕрд кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ, афтӕ профессионалон аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, ахӕм ӕвзонг артисттӕ дӕр. Ансамбль равдыста Ирыстон ӕмӕ Кавказы адӕмтӕй иуыл рӕсугъддӕр кӕфтытӕ. Уыдон сыхӕс кодтой Абхазы, Цӕцӕны ӕмӕ Адыгейы адӕмы националон хореографи дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ уӕлдай тыхджындӕр къухӕмдзӕгъд кодтой ансамблы артист Дудайты Азӕмӕт хъаматимӕ куы кафыд, уӕд. Аив ӕмӕ рӕсугъд рауад хореографион номыр Алайнаг сюитӕ дӕр. Ансамблы хоры зард адӕмӕн хӕссы уӕлдай ӕхцондзинад, сӕ тыхджын хъӕлӕстӕй ӕмӕ аив ӕххӕстӕй ӕвӕлмастӕй никӕй ныууадзынц. Ацы концерт уӕлдай цымыдисон уыд, сценӕйы хъарм ныхӕстӕ куы райхъуыстысты ансамблы нӕлгоймӕгты хоры солист Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты адӕмон артист, Абхазы республикӕйы сгуыхт артист Ӕлборты Иналы номыл. Зындгонд артистыл ӕрӕджы цы хӕс 80 азы, уыдонӕй 60 азы уый снывонд кодта паддзахадон ансамблӕн. Ирон аивады раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй уый нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Президенты номӕй йын ӕй кадджын ӕгъдауӕй радта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Инал Симдимӕ бирӕ вазыгджын фӕндӕгтыл рацыдис. Симдимӕ уыдис ансамбль йӕ тӕккӕ рӕзты афоныл куы уыдис, уӕд. Дунейы алы къуымты рзылдысты. Симдимӕ уыдис уӕззау рӕстӕджытӕ куы взӕрста нӕ паддзахадон ансамбль, уӕддӕр. Сырӕхты рухсмӕ куы куыстой, уӕддӕр. Симдимӕ ис абон дӕр. Нӕ ансамбль та ног фӕлтӕр куы ртымбыл кодта ӕмӕ та ногӕй йӕ рӕзты фӕндагыл радон къахсӕфтӕ куы аразы, уӕд. Тынг уарзон адӕймаг дӕ, Симды коллективӕн уӕлдай бынаты дӕ алкӕмӕн дӕр, куыд кадджын хистӕр, куыд ӕгӕрон курдиаты хицау адӕймаг. Стыр бузныг дын! Ӕлборты Иналӕн сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Адӕмон артист бузныджы ныхӕсты фӕстӕ банысан кодта, паддзахадон ансамбль Симд кӕй ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ дзы кӕй архайынц курдиатджын артисттӕ. Уымӕн ӕвдисӕн уыдысты концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ дӕр. Биазырты Стелла, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Аст командӕйы хайад исынц Ирыстоны хъайтар Бесаты Русланы номыл ӕхсӕнадӕмон турниры ӕмбуархӕстӕй. Турниры организатортӕ ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд ахӕм спортивон мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Абон уал уагъд ӕрцыдысты развӕлгъау ерыстӕ, сом та фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон турнир ӕмбуархӕстӕй цытджын ӕгъдауӕй байгом спорты галуан Олимп-ы спортивон мадзал, кӕцы уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны. Арӕзт ӕрцыд ӕмбуархӕстӕй бирӕ титулты хицау Уӕрӕсейы Федераци Украинӕйы цы сӕрмагонд операци уадзы, уым хъайтарӕй фӕмардуӕвӕг Бесаты Русланы номарынӕн. Турниры хайад исынц аст командӕйӕ фылдӕр. Республикӕйы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы оркестр сыххӕст кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ. Уый фӕстӕ спортсментӕ ӕмӕ уазджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Бесаты Русланы рухс ном. Турниры организатортӕ сты республикӕйы ӕддагон развӕдсгарӕн службӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбуархӕсты федераци. Ацы турнирмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цыдысты иумӕйӕ фылдӕр. Турнир мы планируем провести, проводить ежегодно именно в этих числах это. И на следующий год, я думаю, уже помимо российской команды, уже будет несколько иностранных команд, которые нас признали и будут также участвовать в этом международном турнире. Турнирмӕ ӕрбацыдысты Бесаты Русланы хотӕ дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой ерысты организатортӕн се фсымӕры ном рох кӕй нӕу, уый тыххӕй. Мы хотим поблагодарить президента Федерации рукопашного боя Варзиева Алексея Александровича за то, что этот турнир состоялся, за то, что сделал все возможное, чтобы этот турнир состоялся. Также хотим выразить огромную благодарность всем участникам турнира, которые согласились принять в этом турнире участие, участие который посвящен нашему родному, дорогому Руслану Умаровичу. Ацы спортивон мадзалы сӕ тыхтӕ фӕлварынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад, милицийы сӕрмагонд сконды къорд СОБР, хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕ, Цӕгат Ирыстоны командӕтӕ «Динамо» ӕмӕ «Триумф» ӕмӕ хицӕн спортсментӕ. Балл бойцу с синим поясом. Турнир бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй цӕуы, уый банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджыты минӕвар Магомед Магомедов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ сты хорз цӕттӕ ӕмӕ се хсӕн уыдзӕн стыр конкуренци. Пройдет организация на самом высоком уровне, гостеприимство тоже, так что нам все нравится. На этом турнире наша команда впервые заявилась. Посмотрим, как все получится, сложится. Очень сильные и подготовленные ребята в Южной Осетии. Турнир обещает быть очень конкурентным, потому что ребята очень сильно подготовились. И конкуренция будет на самом высоком уровне. Турниры организатортӕ ӕрдзырдтой ахӕм спортивон мадзӕлтты ахсджиагдзинадыл. Сегодняшнее мероприятие имеет огромную важность, огромную. Сегодняшний турнир – это первый турнир в нашей республике, который даст стимул многим мальчишкам, многим детишкам, которые в будущем станут великими спортсменами. Если даже не удастся стать всем великими спортсменами, то есть гарантия того, что они станут хорошими людьми. Абон уал уагъд ӕрцыдысты развӕлгъау ерыстӕ, сом та фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ацы спорты хуызӕй нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртын иу, ӕхсӕвы 21 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.